Khrista zanc khou bammei nzianmei apui apu swmei khatni ruprian swmei zay kaina kaguay thiu. Fulton J. Sheen samei hei bishop pang khou, America tuang bishop pang khou lat sa suimei khatni kalat sa ruina maansei kaguay ta ti hei Ravguangc khou zay thaymei apu khat re. Kamei alau kan khou, kamei ta lat sa chada khang chamlou nimeipu uza ruina kamei ta kum sa kan cho, nang hei lat khat sini agi thay makmei, sa thay makmei pu de, kumna lat sa chadamei tuang class khou nang kazauh rio twna sa kan e. Kummei tiki lat sa heimei, sa suina maansei kinglou bi ganv khou lunghlaic ngammeipu khat sw kan e. Albert Einstein, scientist gaymei, scientist heimei, heiliangmei akhat pang khou kazauhmei the. Kamei hei ni alau kan khou tingkum 4 tang mak san kamei lat sa thay kan mak ge. Khatni tingkum 9 tang mak san kamei hei latrik pa pat thay kan mak ge. Kum tipui zaeng khou ruina katuang oza ruina kamei ta ti hei kabuak gay makmei, ramh nam makmei khou kakhan mak mang thaymei, ramh chamlou simeipu e, katuang oza ruina alau kai khou salou kan e. Hei twna ramh mak ge, Thomas Alva Edison, mei kasiam patmeipu, bulb kasiam patmeipu, kamei ti kei kum salou kan cho twbi ganv khou katuang oza ruina kamei ta ti hei laalou makna ramh thay khang zaengliangmeipu e twna, Thomas Alva Edison ta ni katuang oza guayna kumna dinclou kan e, salou kan e. Laalou makmei twmei hei kaniw panty khou, Fulton J. Sheen khou kian, Thomas Alva Edison khou kian, Albert Einstein ta kian laalou makmei twmei kaniw guay katuang oza ruina salou kan e. Hei tei kumna asei aniu guay tuang gospel, first reading khatni gospel khou ta kian laalou makmei, rejection twmei aniu guay kingtow puni e. First reading khou ta kian khatni gospel khou ta kian laalou makmei, muhzwng guay ti hei kakandihmei guay ruina laalou makma, laalou makna kaniw guay lungning katuakna ryanrana, kalungning ryanramei tei aniu guay pa tow e. Muhzwng swmei panty hei chala mak ge. Kummei tiki Ravguangc ruina kawpui zaeng khou ruina Ravguangc ruina kawmei taanv hei ai taanv mak nuh mak ge twna kaniw guay taanv pat kan e. Mousi ta ti hei Ravguangc ruina kawpui ganv khou, Mousi ruina kamei muhzwng sw zipui zaeng khou ruina sw e thei, muhzwng sw e thei kamei kakhang kaduan dai tipui zaeng khou ruina kamei sw aliauhmeina kamei Ravguangc ta ti hei sa kan e, Ravguangc le, Yahweh le, ai thu lat sa thay mak ge, lat sa agak agakna ai ta kapahlou nang e twna kamei sa kan e. Israelmei guay ta ai zay pat ngam tw mak ge twna kamei sa kan e. Kaneimei khou Jeremiah kian Ravguangc ta ti hei complain swna sa kan e, ai muhzwng sw khang biu mak ge, ai alau lang e twna sa kan e. Hei ganv khou tei Jeremiah tuang panty zauc bi ganv khou tei kamei complain swbi hei tabui cho tei kamei muhzwng tuang thau hei gay tabui zaeng khou ruina kamei hu thang zauc lana kamei kalung ryanra kan e. Kapanty khou ni ryanra chakna ryanra pat kan e. Tabui swna ryanra kan cho? Jeremiah hei kamei Ravguangc tuang muhzwng swpui zaeng khou ruina, Ravguangc lat sa tabui zaeng khou ruina kamei ta ti hei maansei guay zauczih the, chumhmei lat sa tabui zaeng khou ruina zauczih the, kum tabui zaeng khou ruina kamei ta ti hei thei khang swna kamei ta ti hei maansei guayna karam the, swluai khang twna karam the. Khatni kamei ta ti hei duikuan phuimei pukhri thu ram chang e, kummei khou tei kamei ta datlou the. Khatni kamei ta tei kangkai khou lou the. Khatni kamei kalung ryanra liangmei samei khou tabui cho sa thei, Jerusalem kandih ta ti hei Ravguangc ruina sw kasimei ta tei kamei how the. Samei thu kamei hei Ravguangc lat dinc ndauh bamna lunghlaic tho sa pi ganv khou lunghlaic makna kaniw guay hei kalungning, Ravguangc kalungning tanna Ravguangc khou han gang thay makmei maansei sw tabui zaeng khou ruina Ravguangc ruina dandi swna kaniw guay ta ti hei sw kasi kalou kan the. Mei ta ti hei muhzwng akhat ruina zauc pui ganv khou kalung ryanra hakna mikdui kaina how pat kan e. Elijah ni tabui sw kan cho, muhzwng sw kapui ganv khou tei guangc Ahab ta ti hei Ravguangc ruina sa ta ro twna sa tabui zaeng khou ruina, kamei ruina warning tii tabui zaeng khou ruina, Ahab hei ravmaengc kasiamhna kalum bammei tei Ravguangc nuh mak khe, Yahweh nuh mak ge twna ka warning tii ta tabui zaeng khou ruina, Ahab ruina Elijah ta ti hei kathauna swluai khang kathau kan e. Hei kaguay hei muhzwng tuang, kaniw guay muhzwng swpui zaeng khou na, muhzwng tuang thouc taanc pat tipui zaeng khou na, muhzwng guay ta ti hei zauc nuh makmei, kinglou ni makmei, kathau gan nimei tuang kalung, maansei guay lungning khou nai e. Hei tei kumna, asei tuang gospel khou kian, Jisu Khrista kakandih guangpui ganv khou, kamei ta thaynamei maansei guay ta sarupui ganv khou, meicpu thu, thouna sw ne, Mary na twna sa kan e, Joseph na twna sa kan mak ge. Mary na samei thu malana dena, kapui zanc sa bammei thu malana dena tuang the, Jihudimei tuang riak khou thu. Kapu zanc Joseph na sa thu chakhwang sw bi lat the. Kummei ki Mary na twna samei hei malamei lat the. Kumpui zaeng khou na laloumei lat the. Hei kumpui zaeng khou na Jisu Khrista kakai, kakandih kakai khou guangpui ganv khou, kamaansei kaguay, tuzang chamei maansei guay, kamei ta tei taanv taanc chamei maansei kaguay, kamei ta thaymei maansei kaguay hei kamei ta laalou kan mak ge. Nzianmei maansei kaguay thiu, ntaw ntaw hei ni, muhzwng swmei panty hei ryanramei tuang, laalou makmei tuang gayna nai bammei. Amu akhat ruina, kailuang kailuang khou pat bammei tuang thow tuak, ramh mak ge thei, society khou pat bammei tuang thow tuak kaguay hei, taanv gay makmei kaguay hei, amu akhat ruina, pastor akhat ruina, si e twna dinc pi ganv khou, kamei ta ti hei laazihmei maansei gay e. Tuzang riu twna dinc pi ganv khou, kamei ta khat tuzang mak kum twna maansei laalou e. Agay agi riu twna sa pi ganv khou, nang ning ramh mak ge, kamei ta kum twna de, kumna excuse tin lungc bammei nai e. Chuzaenghna lungc kei o, zian thay o sa pi ganv khou, hei ta thu, aniu guay mbaanv khou lat ramh mak ge twna sa ta bammei nai e. Heina ramh makna, amu akhat ruina, pastor khat na dinc pi ganv khou, kamei ta kum tuang de, sa gay twna de, hei thuay kumna, gay thuay di kumna, gay hian di kumna, maansei guay kumna laalou e. Hei twna ramh mak ge, baihbaihmei tuang thiak khou amu guay ta ti hei, hamei ta muhzwng tuang taanv thau, muhzwng tuang thau taanc makmei kaguay ta ti hei, laalou zihmei maansei guay nai nai gay e. Kummei tiki, muhzwng khang twna kapa patloumei, muhzwng tuang thau swna, thau taanc kan di khang kapa patloumei, Ravguangc na kapaloumei thu, muhzwng tuang taanv taanc puni e. Maansei guay kingzih bam cho, kingni bam cho, mei ta kathu thay mak ge, tiki kaniw guay katuang thau taanc mak ge ti thei, kaniw guay ni Ravguangc ma khou nsuanmei ta dat puni e. Heikumna, muhzwng ruina direct, chamchei kei pi ganv khou, laalou zihmei nai e. Tau zauc tiu, akai Ruangmei tuang society tuang riak ta bammei tuang thiak hei zauc kei pi ganv khou, kailuang akhat lungc khou hei, chana puna kak khou, ramh mak ge thei, kaikhwang kaikhwang kak khou agay agina bammei hei, pastor azuh ruina ni, catechist azuh ruina ni, father azuh ruina ni, sister azuh ruina ni, kum riu twna sa bung gay khwang e. Kummei tiki taanc pat bam e, tabui zaeng chomei hei, sa bam sini, dinc bam sini, taanc pat zih bammei tabui zaeng cho, laalou zih bammei tabui zaeng cho. Kaniw guay nsuanmei pum akhat swna dinc bam khwang e. Kum bam sini kaniw guay nsuanmei ta zauclou makna, Jisu Khrista lun riak ta zauclou makna khou Jisu Khrista Ravguangc na e twmei tei laalouna, dinclou bammei tei laalou tuang khwan thei, Israelmei guay ni lunghlaic ni tuang e. Heikummei tiki, Israelmei ta kumna, muhzwng azuh dinc bammei ta ti hei, laalou thay mak bammei ta thu, Jerusalem ta sw kasilou kumna, aniu tuang jati, aniu tuang kailuang, aniu tuang kaikhwang guay tei ni sw kasimei ganv guang pung e. Ravguangc na sw kasi puni ta salou na, salou ngana lunghlaic mak ge ta sw kasi puni e. Hei tei ti kumna aniu guay, amu ruina, pastor ruina, catechist ruina, sisters guay ruina, hamh mak ge tei maansei church leader khat ruina, gay mak ding e twna dinc bi ganv khou aniu guay laalou thay khou, gay agi riu, sa bi ganv khou, ramh mak ge ti thei, lungchamna lungc o, chuzaenghna lungc o sa bi ganv khou, party gay tipui zaeng khou na, party akhat ruina, meic kai party tei, meic father sa bam tuang de twna laalou. Party akhat ruina ni father sa bam tei meic kai party ne twna salou, laalou. Kum bammei ganv khou lat sa lu swan gaychamv dinc bammei kaguay hei, lungning a gut dat mak khe, akhang e twmei gut dat mak khe, kummei tiki, lat sa lu swan kaguay hei, puan khou, puan khou mei ngam kan the. Thingtaw khang sa bam tuang ramh mak ge. Bench khang sa bam tram mak ge, desk khang sa bam tram mak ge, altar khang sa bam tram mak ge. Ravkai khou dungc bammei maansei kaguay khang sa tuang e. Ata khwang ding the, ata de twmei laalou thaymei maansei nai bam khwan ni thei, lunghlaic puni, chuzaenghmei nai gang puni, nzian thaymei nai puni. Kum makna, Ahab ta ti hei, Elijah ruina dingc guangpui ganv khou, Jeremia ruina Israelmei guay tei lunghlaic thak dingc guangpui ganv khou, lunghlaic thay mak ge thei, laalou mak ge thei, rejection sw bammei tei thu, nang aniu guay, akhang de twna laalou mak ge tei thu, nang aniu guay, kaikhwang, jati, society, tuai kei puni e. Tuai kei puni de, tuai kei mang taanv sw mak ge. Heikumna amu akhat ruina, hamei tu catechist akhat ruina, Ravguangc ruina kapa patloumei maansei akhat ruina, kaikhwang lat puni, tabui bui lat puni sapui ganv khou, father sister mei kai kaikhwang ta lat puan e twni sa lang nu riu. Hei twna sa tei thu, muhzwng ta laaloumei, muhzwng ta malana rejection swmei tei kumna kaniw lungning khou kan chulou dak ni tei thu, ryanramei nai puni e. Ryanramei nai puni e. Nzianmei Khrista maansei kaguay thiu, asei hei aniu lungning khou laalou nimei hei tabui cho sa tei thu, dinc ta bam khang, neihlana, ryanra bammei tei ti howna, neihlana dinc ta bam mak ge. Ryanramei khou tei lay ryanra kazauh e muhzwng kaguay hei. Kum bam sini, gay dat nimei tei ni how tipui zaeng khou na, Ravguangc na katiulou tipui zaeng khou na, dinc ta bam tuang e. Amu kaguay, maansei kaguay hei, kaikhun gaymei kaikhun ramh mak ge. Kapui kapu, apui apu nunc, gay hakna, gay liang the twmei mak ge. Apanty gay liang the, ai sui liang the, ai thui liang the twmei amu nunc ramh mak ge. Aniu guay ni nsuanmei de, pastor guay ni nsuanmei de, catechist guay ni nsuanmei de, sister guay ni nsuanmei de. Kummei tiki Ravguangc na kapaloupui zaeng khou na, aniu guay hei Ravguangc lat dinc ni tuang e. Ravguangc lat dinclou bammei tei, king bammei guay ni laalou ni tuang e. Aniu lun zauclou riu, aniu lun liak zauclou riu, aniu guay tuang panty thei, apui apu tuang panty zauclou riu. Kummei tiki aniu guay sa bammei tei hei, gaymei tuang lat nai khwan ni tei, Ravguangc lat bam khwan ni tei, meic lat tei laalouna, nang aniu guay panty khou lungc pat ngammei, kalai ngammei swlou o twna zaenghuay pui tuang e. Nking bammei maansei kaguay ta Ravguangc ruina suaihiam daihmei tiilou kan diu o.